רבונו של עולם גאט פון אברהם חודש ניסן זאלן צו קומען ממש סיכום שלך ובגאולה קרובים ה' וזכית המתים לברית משה רבינו לשלום רבונו של עולם דו ביסט דאך נותן לב כח גיב דיין לבוש קומען זענט צום מזל צו ברכה והצלחה און סוישע כבוד און שפע וואס בני חי רוויחים און זיינען רוויחים בסייעתא דשמיא. ולנו כל ישראל ונאמר אמן, רבונו של עולם גאט פון אברהם פון יצחק און יעקב, ויתן לכל ליימען צו חכמים צוות בדברי חברים טובים צדקות ברוך ברוך שמי מאמס המשלוש סיכום שלך בגאולה קרובה והם הם זכית המתים ויש משה רבינו לשלום זאלן צו קומען מזל צו ברכה.